من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан хастам бу, салават-салам хуьлда элчанна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. Сихо е Ӏибадаташха сийлахь доккха Ӏибадат даре. И Ӏибадат шена атталле хьаьжча, дукхах болу наха деш дац. Йоккха сийлалла йолуш Ӏибадат ду иза. АллахӀа муъмин стагана баккхий хийцамаш хуьлуьйту оцу Ӏибадатца. Оцу Ӏибадатан цӀе ойла яр ю. И Ӏибадат меженашца деш дац, делахь дагца деш ду. Къаьсттина дега Ӏамал ю иза. Дог могуш хиларна белгалонах ду адамо охьа а хиъна, шена гонаха долчун ойла яр, я шен дегӀан ойла яр. Стигала хьоьжуш, седарчаш, малхе хьоьжуш, и малх гой хьуна схьакхетта? Цхьана дийнахь схьакхетар бац иза. Муххале а малх бузехьахула схьакхетар бу хьуна иза. Дика ду, ойла е, и малх цхьана дийнахь схьакхетар бац. Ӏуьйра ламазан азан дина, я Ӏуьйра ламазан азан дале хьоьжуш ду вай. Ӏуьйра ламазан хан хила, 1 сахьт, 2 сахьт дӀадели, духьа хан хили, амма малх хӀинца а хьакхетта бац. Дийцийша суна, АллахӀа къематде даллалц шуна буьйса яхйича, АллахӀ воцург муьлха Дела ву шуна серло лур йолуш? Ойла е, и схьакхетта болу малх чу ца буш, даиман де лаьтташ хилча, мила ву вайна садаӀа буьйса йоуьйтун верг? Стигалара седарчашка хьажа, ойла е. Оцу седарчийн даккхал инзара хӀума ду иза. Тахана и седарчий шаьш ма-дарра гуш дац вайна. Царна а, вайна а юккъахь миллионашкахь серлонан шераш ду. Дукхах долу седарчий вайна гуш долу дукха хенахь дуьйна дӀадевлла, цундела АллахӀа боху: «Седарчий дӀадузучу меттигах дуй бу ас». Тахана вайна гуш ерг седарчий лаьттина меттиг ю. Дукха хенахь дуьйна миллион шо хьалха дӀадевлла цигара седарчий. Иштта хьайн дегӀан ойла е. ХӀинца хьуна са гуш болу хьан ши бӀаьрг, цаьршинца хӀара хьехам беш волу со гуш ву хьуна, амма дуккха нах бу хьуна са ца гуш. Тахана дукха адам ду бӀаьрса доцуш дуьнен чу даьлла. Цхьаболчеран дуьнен чу бевллачул тӀаьхьа дӀадолу бӀаьрса. Цундела доккха ниӀмат ду иза. Стаг шен бӀаьрса дӀадаьлча собаре хилахь, ялсамане гӀур ву. Шен бӀаьрса дӀадаларна и собаре хилахь, ялсамане ю цунна. Хьайн ши бӀаьрг хӀинца дӀа а къовлий, ойла е. ДӀа а къовлий. Гой хьуна хьайн гонаха долу дахар, баьццара цӀен беснаш, розанаш, кхидолу зезагаш, хӀусамаш, дийнаташ, хьан бераш, хьан зуда, хьан да а, нана а хьуна гуш долу, хьан накъостий. Дерриге а хӀара дахар, хиш, лаьмнаш, ойла е, и дерриге а хӀума хьайна гуш доцуш санна, деккъа оцу шина бӀаьрган ниӀмат ду-кх иза. ВаллахӀи, дерриге а дахарехь АллахӀан вай Ӏибадат дича, Цо вайна бӀаьрса даларна, АллахӀан хьакъ кхочушдина девр ма дацара вай. Иштта хьайн шиллерг ойла е. Цхьаъ хӀума ца хезча, хьо къора хилча, ма кхераме хӀума ду иза, дуй? وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Ойла е, хьайн ши куьг ца хилча. Цхьаъ гина суна, YouTube чохь ю и видео, ши куьг доцуш ламаз оьцуш. Ахьа ала мега, бага хи муха кхорзу цо, юьхь муха юьллу цо, коьрта масхь муха до цо, шина когаца ламаз а оьций, маьждиге воьду иза. Шина когаца дуьззина ламаз оьцу цо. Когашца бага хи кхорзу цо, когашца юьхь юьллу цо. Ойла е, цо муха лов иза? Ойла е, хӀай хьоме ваша, хьайн ши ког ца хилча, хьайн хьашташ кхочуш муха дийр дара ахь? Базар, маьждиге муха гӀур вара хьо? Муха лелар вара хьо, цхьана гӀоьнца бен чуьра ара а ца валлуш? Мел адам ду тахана меттахь кӀел дисина, хьоьгахь долчу оцу ниӀматашна сатуьйсуш, ойла е хьайн дегӀан. وفي الأرض آيات، وفي الأرض آيات للموقنين، وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Сихо е тахана. Деккъа цхьана сахьтехь. 1 сахьт дукха ду, тӀаккха 15 минотехь. Массо а хӀума дӀаяккха, дӀаяйа компьютер, телефон, хӀора дистий охьа а хаий, я стигала хьоьжуш, я тийналла йолчу муьлххачу меттехь, маьждиг чохь я цӀа чохь, ойла е хьайна гонаха долчу Ӏаламан я хьайн дегӀан. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Сихо е, АллахӀа кхоьллинчу хӀуманна ойла е.